Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Йӗпреҫ районӗнчи Липовкӑри вӑтам шкул тата музей Раҫҫей Геройӗн Леонид Константинов ячӗпе хисепленсе тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне паттӑр ятне пӗр урама панӑ. Халӗ мухтавлӑ ентешне халалласа шкул ҫумӗнче пограничниксен паллине уҫрӗҫ. Паллӑна уҫма Николай Галкин, Иван Кривушин тата Андрей Егоров ветеран пограничниксем тивӗҫ пулчӗҫ. Пухӑннисем юпа умне чечексем хучӗҫ, тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнса пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче Раҫҫей Геройне Леонид Константинова манмаҫҫӗ. 2001 ҫулта подполковник тытса пынӑ вертолета боевиксем пулеметран пенӗ. Йывӑр аманнӑ пулин те Леонид Константинов машина ҫулӑм айӗнчен илсе тухма, пассажирсене ҫӑлса хӑварма пултарнӑ. Анчах хӑй ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Паттӑр ятне ял ҫыннисем асрах тытаҫҫӗ. Поселокри шкулта мухтавлӑ ентеш ячӗпе музей уҫнӑ. Унта Леонид Сергеевичӑн пурнӑҫӗпе паллаштаракан япаласем, сӑн ӳкерчӗксем упранаҫҫӗ. Шкул пӗтерсен вӑл Сызраньти летчиксене хатӗрлекен училищӗне вӗренме кӗнӗ. Вӑхӑт иртнӗҫем эскадрилья командирне ҫитнӗ. Ӑна час-часах Афганистана, Чечняна, Таджикистана янӑ. Ҫурҫӗр Кавказри командировка уншӑн юлашки пулнӑ. Тӳрӗ чунлӑ, яланах пулӑшма хатӗр вӗренекене учительсем ырӑпа ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Эпир Леонид Сергеевич асӑнса ҫав шкулта тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Пӗрремӗшӗнче вӑл волейбольный турнир кашни ҫулах. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫамрӑк пограничнӑй отрячӗ пур. Ҫак отрядпа вӑл ҫуралнӑ кун 9 апрельте Шупашкарта ун вилтӑпри ҫинче митинг ирттерме ҫӳретпӗр. Пограничниксен палли малашне шкул пӗтернисене те, вӑрҫӑ паттӑрӗсене те пӗрлештерекен вырӑн пуласса шаннине пӗлтерчӗҫ уява хутшӑнакансем. Ҫак кунах шкулта Леонид Константинов ячӗпе пӑшалтан тӗл перес енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Тупӑшӑва вӗренекенсемпе танах аслисем те хутшӑнчӗҫ. Шкул ачисем концерт кӑтартрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Юрий Васильев.